travail. En pile fois machine n'a pas start, les gain un fuse qui dans dos ou ka démonter ou après si fuse n'a pas bon, on tester et puis parfois tout ça fait pas start, les gain ça qui est en door switch là. So na capable nan ouais door switch là, caméra OK, caméra bail sur le ouais ça lâche. So tout en ça pas bagaille, ouais malgré le plugué, on va un peu le bouton pour ouais, il va partir. Il est parti parce que les pas start passer door switch là, il démonté. So on new door switch, j'ai acheté toujours gagné la paquet. So c'est ça on va remplacer. Après quoi, on va juste peser le bouton et puis on va tout bagarre marcher. Mais ça nous a fait, avant nous travailler dans n'importe appliance dans travail là, nous toujours faire sûr que nous débloquer. So on va débloquer ça. OK, débloquer. Pour nous débloquer, les safe pour nous capables de travailler là-dedans. So pour capable démonter ça pour changer pièce ça, so ça il y a deux vis là, on devrait retirer deux vis yo. So deux vis ça on va retirer yo, l'on fin retirer yo, on va prendre on tourne vis qui plate pour fouiller en bas ça yo pour prendre yo, après ça pour capable lever yo. So l'on fin lever yo. Ça là qu'on a on va aller en bas ça là qu'on a, on va ouvrir ça. On va ouvrir ça qu'on a pour capable démonter switch qui pas bon. Yo gen des Philips en tête en screw yo pour démonter yo là. OK. OK. Pièce qui fait le pas bon, ouais j'en lâche. L'autre bagage ouais, il flotte pour colle. Tandis que neuf là, on va peut-être la faire clic. Attendez, t'as la différence là? OK. So, on va le mettre là, après ça, tout bagage va marcher normal. So, vous venez là. Vous fouillez dans ça. OK. Mettez vicieux. Deuxième vis là. OK, qu'on a ça fait monter, fait plugger. OK. On va mettre descendre ça. On va fermer la porte là. On va le plugger. Voilà, on va plugger le pèse le bouton. Voilà. Machine à travail. So, c'est une réparation qui est vraiment simple. Mais il faut connaître vos faire. So, toujours dire nous ça, devient travail dans les appliances. So, déconnecter pour nous faire en courant. Maintenant, nous pour nous capable like vidéo et puis subscribe sur la chaîne là pour la chaîne capable de grandir. Merci et puis à une prochaine vidéo. Bye bye.